Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagayam nga nagpailingad itinagan a Marta at taga Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kunada, amin asakit nga intay marikna at pagpatinggaan na. Aggibos dayta asakit tinakam, ket masukatan itiragsak nga awan patinggana. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marta. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Dandanin malpas dagiti requirements ko iti panag-abroad ko, Marta. Nasayat iti kasta maka-flight kan. Dakkelin ti utang ta, gapo iti day ta panag-abroad mo. Sana bale, tayo to nadako ni di abroad. Unain ta abayadan dagiti utang ta. Ket into nagawidak, agkasartan tumaten. Uray simple kumala ang akasar. Saan mat nga importante day ta kat. Tinapatag, agin inayat ta. Ken addan anak ta. Iso ti rumba nga isaganaan ta ti panagadal na. Di ka madanagan. Ipawit kunto amin asweldok, kat sikan ti makam mo. Basta di na ko may suksukat agsingsingpat ka kuma. Ang mga nusikat ti agaramid iti kalukwan ijay. Ang mga nusikat ti saan ang makaibto. Sika kat sikan tulaeng ti ayatek. Awanin sa bali. Tandaan am dayta, Marta. Mama, panawan na ta ka din ni Papa? Wen anak, dandanin malpas ti papers ni Papam iti panag-abroad na. Kat sapay na kuma, tagsingsingpot ka. Kun lalaingam iti pagadalan nyo, ha? Sigud mat analaingak. Nangato akan na yung dagiti grades ko. Kan nasingputak mo't. Dayta, ti pagyamyamanak iti Diyos, anak ko. Tapi naraburan nak iti nasingpet, kan nasaririt nga anak. Oray siyak mat mama. Agyaman ak mat kanyigan. Tanaad da anak iti nasingpet mama. Kan nasingpet papa. Kamaudyanan na. Ag-flightak matlaengan. Iso nga isagana mong timaletak. Agan-anad ka kumakan hayon ijaya. Kailiw kanto lakit di. Kanayon kanto nga umawag ha. Wen, di ka madanagan. Kanayon ka nga awagan. Kan pangasim di ka agsangit. Tama nga nuray siya kat agsangit matay. Kasanumat ngamin. No panunutak adwa atawan asan tangag kita. Kaslasaan ko kabalan. Kabalam day ta. Di ka agdanag. Kanayon ka nga awagan. Sa bagay matkiti malang arod. Tayimpaki kung dagiti usar mo. Hello, Jovan. Imawag ka manin lakay. Siyempre, kumustahan kayo iti anak ta? Mailiwak unay kan. Nagrigat at talaga ti umadayo. Numakaurnong tanton. Uray sa anak ko nga agsubli diti abroad. Wala kay. Sana bale, nabayada kong dagiti utang ta. Iso ti inon unak abinayadan. Babaen ka dagiti impawpawit mo. Iso nga agan anos ka kumadita, ha? Wen, agan anosak para kada kayo iti anak ta. Kat, kumusta mo ti panagadal ni Elaine? Nasaya at mat. Nangangatulat ta dagiti grado na lakay. Nalaing ti anak ta. Nasaya at nga rin no kasta. Tapno at aagas ti bambanog ko. Sige agpakada akon. Ang tapay aramitek. Ikumusta nagtulatan iti anak ta? Wala kay. Sige nga rod. Kati kanayon ko nga ibagakan ka, ha? Agan-anad ka dita. Api nga tatatang. Idi, masansan ti awag kanyak ni Jovan. Ita, sagpaminsan laangan. Ken kanayon pa'y ngagdardaras.
Kun saan mo tan nagpawit itabulan? Ay, urayam lata anak ko. No umawag, damagam no da problema na. Madandan aganak tatang. Amangan no adamot tandakas anapasamak iti asawa. Di kag panunod iti sana nasayaat. Agkararag kalatan, asapay lakuma, tanasayaat ti kasasaan ni Jobaan. Day tamat at talaga ti kanayon kong aramidan tatang. Agdanagaklat na. Uray ni Elaine, makadkadlaw pa yan. May sabulan ngaminan adi na nakasao ti amana. Ay makamukalatan na manghilawlawag iti anak mo. Ni Jovan dumawawag. Sungbata ka dagos. Hello, Jovan. Kumusta kan? Apay amano abulan adi ka nagparparik na. Anya tinapasamakan ka. Ada ka di problema? Mabit lang dito ka pa nagsarita ta. Sika kumapay lang ti makamu iti anak ta. Naawa na anak iti trabaho dito eh. No kasta nga rod, apay adi ka pa'y lagawid. Honey? Sino day jay ang babae, Jovan? Bye. Hello? Hello? Inadapnan. Anya ti kaya't asawan day to eh. Sino day jay ang babae? Adda nga takadenden na ni Jovan? Nasayatay malatiw ka. Simangpet ni ame ang naggapo dya brood. Agpada da iti nagaprudan iti asawam. Ay yung kakasaw ta kaya't nakanaw ang makisaukin ka tada ipadamag na. May papankadikin ni Jovan. Adda ka din sa bali akadenden na ang babae. Nay, kasano nga amom day tangay? Nangag ko tinagsao ang babae itay imawag kanyak tatang. Kat atapak a babae na da itay. Ngam kayat kulat ta ang makasalita ni Ami. Ado ti kayat ko adamagan kan ko ana. Malangaruday na. Ingka iji balay da. Nasayata na kaumay ka, Marta. Kumusta kan? Okay, aklaan. Nakaumayak. Takayat ko ti agdamag may papankin ni Jovan. Maipapan iti babae, akadandan nana? Agpaisugayam ti atap ko. A babae na tinangag ko iti mawagag. Ngam agpaiso ka di, anapukawan iti trabaho. Ha? Saan? Iti sigudlat na ti pagtrabahuan na. Saanak ngaming agpadpadlaw kan kwa na tunggal makita. Di nakmadmadlaw. Ngam siya, kanayon ko ida makita iti babae na. Kastagaya. Sige nga ron, Ami. Agpakada akmay. Katagyaman nak iti impormasyon. Mabit lang. Pau-pauitan nakakadibay? Nabayagan asaan ang nagpauit. Iso akasapulak ng trabaho. Apag iso, agkasapulan ni Dexter iti agripak. Agripak ka kadagiti lako na. Nasingpot day a batchmate ko iti high school lak. No kayat mo lakit di? Kuyugan ka, tamapanta iti opisina na. Sige man nga ron. Kitagyaman unay kan ka, Ami. Nagsakit na iti nga inaramid ni Jovan, tata. Diyak pulos mapakawan iti da ito yung inaramid na. Ayan, dagiti ka rin na siyak tulang tiyatan na. Ulbod na dyan lalaki. Napaklan nga ulbod. Kasabo kay garuday na dagaya man sa balya kadantin na. Bagata na bayadan yung dagiti utang yaw. Siya ba nagsardang agpawait? Sumurot akin ni amin ton bigas tatang. At na trabaho apang isarkan na kanya. Isungagyan kumapay lang dito ni Elaine. No ada akin di trabaho. Wait, awan problema. Batch, aday apply ko.
Gayam ko, nasingpet. Kat makaamo kayo latan nga agsarita. Marta, iso ti agbalin a boss mo ni Dexter. Dexter, isumat ti Marta. Makaamo kalatan amang isuro, iti aramidan na. Okay, kaso iti patakaran mi dito minimum ti sweldo. Sagot ko ti lunch kan merinda yo. Sumrek kayo iti alas 8 ti agsapa, ket ti dismissal yo alas 5 iti malam. Sige, sir. Mangrugi ako no bigat, no mabalin. Nasayat nga ron no kasta. Talagang amin nga kurang iti tauhan. Gusto daytan, Marta. Lunch breakan. Timakder amin na dagiti kakadwam. Si kalangan ti sanpay. Ilupas ko kumaday to'y narugyak nga iripak, sir. Saanen? Umay ka, kaduan na kang lunch. Saan ka di adito'y kami nga ag-lunch, sir? Bayam dagiti kakadwam dito'y. Isuda ti ag-lunch. Ijay tarwar nga ag-lunch. Amang ano ibaga ni Ami, abaybayan ka. Apay ko maabaybay anak nga, sir. Kat adamat makan dito'y. Awan mo't lang amin ti kadwa kamangan. Iso kayat ko, duatan. Ta agistorya taman. Kasta ka di. O sige nga, Rod, sir. Kuyugan kayo amangan. Kasta gahan tinapasamakan ka. Wan, sir. Iso ka sa bulak nagtrabaho. Tapno at daw sa rin mi iti anak ko. Uray sustento ti anak na. Saan namang mangtad? Saan siguro, sir? Tinaudian na ibaga na kanya. Makaamuak pa'y laang kano iti anak mi. Tanapukawan iti trabaho. Ngam ko namit ni Ami, asaan kanumat anaawanan iti trabaho. Ay, sinayang natikaskan ka. Pagkunaan nyo iti dayta, sir. Panakita ka't nagagat ka, nasingkat ka. Kang ronante amin, napintas ka. Sukuna kun ti anak ko, tatang. Kat agyaman iti ano siya ang mga ayawan kan kwa na, ha? Mawan yaman na anak. Ay, adadamagag. Apaya ka na yun na ka nga itulod nga iti bus mo. Ay, uray ko nakasaan, tatang. Agpilit matlat na. Agar-aram sa kang ka. Ay, kwa, tatang. Ang imnod na planom, amakirelasyon madain. Agpili ka kumaanalain. Diyak kaya't nga agbabawi kan tumanayan iti kamaudyanan na. Agyamanak iti dayt apatigmaan nyo, tatang. Malagip ko man ni Juban. Talaga ka day asaanan na nagparparik na ka na kayaw nga gina. Saanan, tatang? Linipat na kamin anaming pinsan. Nabayagan nga gararamakan ka, Marta. Kaano nakngaklonan ngay? Bueno, ururayam ka di pala sumangpat ti amati anak mo? Saan mat nga iti dayta? Ngam kasladyak kayatan ti agayat. Gapot tadyak kayatan ti masaktan. Nusong batan na ka, ikalay sa ka dagos. Kat si kantumatin ti mangimaton iti business ko. Tada pa'y planok alokatan a barbaro a business. Bayam, panunutak anaimbag dayta asing-asing mo. Itatanalpasan ti kalay sata. Kaya't kung iti balay kung ti pagnaadan nyo iti anak mo, di ka madanagan. Ibilang ko kaspudpud no nga anak ni Elaine. Agyaman nak iti panagayat mo, Dexter. Sikat inted ti Diyos apara kanya. Uray naglading ita, gapu iti inaramid ni Jovan kanya. Ngumad na kaanangan langon kanya. Di kagdanag. Jak aramidan ti inaramid ni Jovan kan ka. Gaputaddaken ka ti sapsapulak iti may sa babae. Saan ka materialistic? Kang runaan ti amin, nasingpet, nagagat, kaya napintas ka.
asawa na kun. Saanan arumbang abulaan na pailaan. Agpaiso amin timbagak. Naku, may kayo man dito opisina, tatang. Ada ka di ba kayo? Ay, ada anak. Isungay mayak. Tamukit nga da ka ditaw. Anyat iba kayo, tatang. Simbangpet ni Juban. Birbirukan na kayaw. Kaya't na kay kanwa makita. Tiawanan bain ang lalaki. Ay. Ada pa ilaro pa ng agparang. Ti kasayatan anak ko. Kasaritam. Ket ibagamon ti pudnaw. Tapnosan na ka ito naririribukain. Sige, tatang. Ibagayo nga agkita kami. Tagtungtong kami. Ngam agpakada akpay iti asawa. Adda pa'y laro pa mga agparang. Kalpasan ti panang baybay am kada kami. Marta, pakawanin na kuman. Aklo nag-adakal tinagbasulak kada kayo. Nasulisog ket nabaybayan kayo. Apay ang nagpakita ka pa'y lang. Anya ti masapol mo. Nalpasan ti kontratak, Marta. Sana kung nagsubli edya abroad. Ken nagsina kami iti babae a kinaden na kejay. Kaya't ko nga ornusen ta kumati amin kadata. Nagpuskol matan ti rupang amang ibaga kanyak. Nga ornusen ta ti amin kalpasan a binaybayan na kami. Addan asawak, Jovan. Naragsaka kon itibiyag ko ita. Kat pangaasim, ta saan kan amang riribok. Gaputa saan kamot ari niribok ini. Numay papan iti anak na. Jak ipaidam kan. Gaputa si kalakit nga rut ti amana. Marta, ulitak ti agkid daw iti pamakawan kan ka. Jak amo no hapaya na aramid ko ti kasjay. Agbabawi ka nag-abroad. Gaputa na pukaw kayo mat nga agina. Napakawan kan iti dayjeng naramid mo, Jovan. Impanaknak mo kanya. Asaan anapod no ti panagayat mo. Kat pagyamanak launay dayta. Taga po iti dayjeng naramid mo. Naamamok ni Dexter. Apod no amang ipatpatag kanya. Gaputa inayat kan inkasarnak. Nga uray addan anak ko. Naragsak ti binangon mi a pamilya kini Dexter nga asawak Mr. Lonely. Nasingpet ken nadungo kanyak ni Dexter. Nang runa, ket maadaan kaminton iti anak. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Marta. Agyaman pagayam Marta iti daytoy apakasaritaam. Saan laeng asika tinadadael ti pamilyana, gapo iti panagabroad ti partner mo. Ado, dagiti kakastoy apaspasamak. Ket nagasat ka, ta nakabirok ka iti lalaki, anangayat ken ka iti napudno. Ket dagiti naasawaan anagabroad, ken agabroad to, agbalin kayo kumaanatibker, tapno saan amarakrak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Marta at taga Ilocos Norte. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.